Jesus ting kapagtaklinan nu agarubos day talwam ket pusong mapulpukan ni Jesus ti mangipatpateken ka. Adda mangipatpatek wenadda pagkamangam nu adda ti problemam nga umay imay dito'y daga tapnulwam punasen na ni Jesus ti mangipatpateken ka. Nu umay ti problema ket malidlidayan ka ni Jesus ti mangliwliwaken ka. Nu kasapulam ti gayem nga agnanayon ni Jesus ti mangipatpateken ka. Adda mangipatpatek wenadda pagkamangam nu adda ti problemam nga umay imay dito'y daga tapnulwam punasen na ni Jesus ti mangipatpateken ka. Adda mangipatpatek wenadda pagkamangam nu adda ti problemam nga umay imay dito'y daga tapnulwam punasen na ni Jesus ti mangipatpateken ka. Ni Jesus ti mangipatpateken ka.